Ҫӗрпӳ тата Улатӑр ҫывӑхӗнче пурӑнакансене ейӳ тапхӑрӗ кашни ҫулах пӑшӑрхантарать. Кун пек чухне ҫанталӑк кӑнтӑрла та ҫӗрле те ӑшӑ тӑни уйрӑмах хӑрушӑ. Пӑр тапранса ӗлкӗреймест, хирсенчен вара шыв анса юханшывсене тултарать. Кӑҫал лару-тӑру мӗнлерех? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Виҫпӳрт ялӗнче 58 ҫурт. Вӗсенчен 36-шӗнче ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Николай Львов ӗмӗрне кунта ирттернӗ. Ҫак ҫулсенче вӑл тем тӗрлӗ ҫанталӑк та курнӑ. Ача чухне урам тӑрӑх пӑрсем юхса иртни те пулнӑ. Анчах та 2005 ҫулта пулнӑ ейӳ ытти ҫулсемпе танлашаймӗ тет вӑл. Наоборот, беспокойно ҫӳренӗ. Урам тӑрӑх кайнӑ. Продукцисем илсе хатӗрлетпӗр ҫимеллисем. Тухмасан тухма лодка пулать пирӗн. Тухса ҫӳретпӗр хуллен майӗпе. Ейӳ вӑхӑтӗнче ҫӑлсенчен шыв ӗҫме юрамасть, ҫавӑнпа та ҫынсем ӑна маларах хатӗрлесе хураҫҫӗ. Килте апат-ҫимӗҫсем илсе килсе хуратпӑр самай малтанах. Кӗрекенне маларах, чтоб кӗме май килнӗ чухне. Продукты, выльӑхсем валли хатӗрлетпӗр. Выльӑхсем валли, хамӑр валли, выльӑхсем валли. Ачасене киле, э, ман инвалид ача пур та, ӑна эп сискине ярап квартира. Унта пурӑнать. А так хамӑр кунтах ниҫта каймастпӑр. Ҫавал ҫыранӗсене темиҫе ҫул каялла дамбӑпа ҫирӗплетме пуҫланӑ. Ҫак ӗҫе вӗҫлемелле. Унсӑр пуҫне юхан шыв ҫулне улӑштарасшӑн. Ӑна валли федераци бюджетӗнчен 196 миллион тенкӗ, республика бюджетӗнчен 43 миллион тенкӗ уйӑрмалла. Ҫичӗ ҫул каялла хӗрарӑмсен мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче дамба хӑпартнӑ. Халӗ ӑна шыв илмест. Чи хӑрушӑ тапхӑр иртсе кайрӗ ӗнтӗ теҫҫӗ кунта. Шыв майӗпен чакма пуҫланӑ. Апла пулин те сыхӑ тӑраҫҫӗ. Ҫынсене шыв хӑпарсан хӑйсене мӗнле тытмаллине ӑнлантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.